Etymoleg. Wyt ti'n licio etymoleg? Ydw, dwi wrth fy modd efo tarddiad geiriau. Beth yw tarddiad y gair llofrudd? Wel, llof ydy llaw, a rhydd ydy coch. Felly mae llofrudd yn golygu llaw goch.